Odi vam, evo nešto uzma plovak vuče. Odi. Voda snimaš, evo plovak vozi, Haman je uzeo. Oj ti! Evo jest, vozi, boga mi. Vi što vuče. Stop će ti izvadi. Vi što vuče. Vozi. Pazi, stop će ti očekiti. Vozi, hodi Zuhra. Boga mi vuče nešto. Odi gdje je, požuri. Boga mi uzeo. Drži. Drži sin. Opa! S tim šta? Mahiri! Odi van, iš ovu! Op! Ne mora da nam jezero tiče. Odi! Oho! Oho! Da vidiš njega. Buta! Nije ono guta, bala. Odi malo! Nerka. Odi malo! Odi iš ovu! Požuri! Ej, O, vidim to. Super. Da se vidim koji je od. Tako. ideš li? Ovo izbor. O, vidim. Vojsko. Evo ga vam. Zdravica. De. Blizu. Ja veze zabacila i upad sama. Ja. Nego daje. Gdje gledaj ti, gdje snimaš? Hoćeš malo osjetiti? Nemoj, ja osjetiti. A hoće ti otići? Šta ima? Aj evo te ruka me čeče boli.
Ma rane, spomni sigurno. Ma ne, Znaš šta? Polako. Najre. Sad se uzmem završiti. Sad se uzmem završiti. Zato bom da čistimo ono smeće. Nije, baš znam. Hodi natred, ko je evo čisti pio vino, hodi sve snimat, dođi. Ha? Ili je njegovo mače ili tvoje? Nije, Evo, sad, evo. Mama. Uju, pašće. A nema društvo ti? Aj pozdrav koga. Oh! Tako, meni. Aj, evo. Ti mali da zabaciš stav. Ja. Ja da šta? Šut, nemoj da ko čuj. Da šta? Daj. Teži više dok sni. Juuu. Šta zbacio? Kjede? A. Kaži a. Leskaj njega, Dandre, leskaj njega. Šta sad snimat je bud? Prestani. Gdje? Šta? Kako je? Izvadi samo to. Vi ste bio